Tan clásica como fiable, la MG 4258 sigue demostrando su vigencia desde que fuera puesta en servicio por el ejército alemán en 1942. Apenas sin variaciones desde entonces y utilizada por multitud de países, su alimentación se realiza desde tambores de 50 cartuchos o a través de cintas eslabonadas. Tranquilo, tranquilo. Voy.